Nah, durusang tim Ayaka Panureksa mangda ledang nureksanin lan ngicénin penilaian ring semeton sané sampun prasida ngunggahang layangan. Alon-alon, sané wénten ring sisi kelod, wénten layangan kuning, kedap layangan kuning. Taler semeton titiang sané wénten ring sor, mangda sampunang kena pariyatna. Waspada ring angga soang-soang, sampunang ngantos katiban antuk layangan, mangda boten nglepuang wiwita malih jebos. Iriki ring Subak Jero, Subak Bengkel, iraga maliang-liang malayangan, nganggéang tradisi Bali. Menopang tradisi Bali lan prasida pariwisata mangda sayan-sayan ningkat ring jero negara, malarapan antuk malayangan. Puniki wantah kawiwitin antuk para leluhur anak raga ring Bali, malayangan pinaka ngajegang tradisi lan seni budaya Bali. Ngajegang taler subak-subak sané wénten ring setupat jagat Bali, mangda sayan-sayan ningkat, petani sayan akéhan, beton medik-medikan ya. 20 pemilihan layangan pecukan remaja sané munggah. Pertahankan layangan duéné sané sampun prasida munggah. Menawi sané déréng munggah durusang unggahang alon-alon. Kondisikan tali duéné, sampunang makumplot iriki ring ajeng podium. Durusang masasahan ring sisi kaler kantun jimbar galah genah duéné. Durusang bergeser. Mangda nénten ngantos mabandung layangan duéné. Remaja, celepuk, bubuhan, pecukan, contékan, lan janggan buntut. Déwasa wénten bebean lan janggan buntut. Bebean big size taler wénten. Puniki sané kaping lima. Pacang kawéntenan tanggal 28 Mei 2023, lokasi Pantai Pererenan. Sané pacang wilatin durusang mendaftar ngawit tanggal 8 Mei. Kategori plastik, pecukan, bebean, janggan, janggan buntut, big size plastik. Kain wénten big size. Duaning sampun piaksanin antuk tim Naya Kumun Reksa. Durus tedunang layangan duéné alon-alon. Inggih, alon-alon, tedunang layangan duéné, kantun nénten kalah malih kidik. Élingang uger-uger durasi waktu duéné nedunang layangan, mangda nénten ngantos nglintangin ring uger-uger sané sampun kacumawisang. 029, 1040, 1066, 1052, 1081, 1054, 1177, 1079, 1036, 1049, 1111, 1130, 1013, 1016, 1032, 1063, 1000, 1058, 1117, 1030, 1090, 1034, 1077, 1123, 1071, 1082, 1026, 11. Inggih, duaning ditahunan mangda menepi mamargi ring sisi. 55 layangan big plastik sané munggah. Atur bidang titiang menawi wénten semeton titiang sané manggihin pit rokok élektrik, titiang nunas mangda gelis kawalian ka staf panitia. Malih pisan matur semeton titiang sané manggihin pit rokok élektrik mangda titiang nunas mangda gelis kawalian ka staf panitia. Suksma. Atur pikiran titiang, malih wénten puniki pelayang Pop Festival 1, pelayang Rabu. Niki kalaksanayang Minggu tanggal 16 Juli 2023 ring Carik Uma Desa Cegu. Layangan plastik, wénten punika bébéan, kuur, pecukan lan janggan. Wénten taler yang kain, remaja puniki bébéan, kuur lan pecukan. Wénten celepuk kating, celepuk air beras. Pendaftaran dilakukan mulai tanggal 17 Juni sampai 13 Juli 2023. Tempat pendaftaran Markas Besar Pelayang Ragu. Niki wénten ring Jegu, inggih penebel, suksma. Semeton sané pacang mirengaken durusang. Alam-alam, pertahankan layangan duéné sané sampun wénten mengerti, sampun prasida kaungahan makasami. Galah 3 menit selek. Titiang nunas tim nayaka panureksa mangda nureksanin suaran kuangan sané layangan sané sampun prasida munggah. Titiang nunas sampunang ngantos ka jalan ngedeng layangan niki duaning sampun wénten tim panureksa irika sané nureksa inggihan layangan Ida Dané sinareng sami. Duaning puniki Alon-alon tutunan layangan duéné. Wénten galah 10 menit. Sakéwanten tetap gerakkan tangan. Jangan sampai lewat dari batas-batas waktu. Kekompakan Ida Dané, kekompakan tim sané katureksanin taler antuk tim nayaka panureksa, taler uger-uger, wates-wates di sajeroning malayangan, taler katureksanin. Becikan sasahan ragané, mangda nénten ngantos mapandung layangan duéné. Taler, muati-wati titiang matur. Semeton titiang sané wénten ring lapangan, mangda ja nénten tuna pariatna, setata waspada ring angga soang-soang. Mangda nénten ngantos katibénin, karuntuhin antuk layangan lan ngametuang pikobet ring Ida Dané soang-soang sinareng sami. 10.16 sampun mendarat dengan baik sekali. 7 menit waktu tersisa, silakan gerakan tangan. Méh, kelés tapi guang lepuk. Pertahankan alon-alon, sakéwanten sampunang ngantos lali ring uger-uger, ring wates-wates. Sané kantun tegeh puniki, galah duéné malih 7 menit, tedunan layangan duéné alon-alon, gerakkan tangan, jangan bermalas-malasan. Duaning galah waktuné puniki, pacang katureksané taler antuk tim juri pantau, mempengaruhi di sajeroning nilai-nilai layangan duéné. 10.58, layangan putih kombinasi hitam merah sampun prasida mendarat becik. Satu, sampun anak, ini semua bisa. Nyén kalian ada. Layangan sané sampun prasida katuturan urutan bergeser menepi. Menepi layangan sané sampun prasida katuturan. Urutan menepi. Panitia di dalam sampun nampek puniki ke podium. Panitia saking Ganesha di dalam sampun nampek ke podium. Panggilan terakhir ring semeton sané miladi ring season B4. Jenis layangan bagian dewasa. Inggih punika untuk nomor 450, 356, 344, 360, 506, 303. Semeton titiang sané ngunggahang ring bib plastik, mangda bergeser ke tepi. Galah duéné sampun telas, sampun nglintangin puniki. Malarapan antuk bendéra keleb kaunggahang. Macihna sampun layangan, kadudukan dewasa duéné dados sampun kaunggahang. Wénten sembilan layangan bagian dewasa sané kaunggahang. Ampun sampun tujuh layangan prasida munggah. Malih kalih niki déréng prasida kaunggahang, durusang mausaha ngiring sareng-sareng malarapan antuk pangastiti. Niki Ida Hyang Pramakayu, Pramakasida Sang Hyang Bayu. Dumugi léban Ida mapaica lan ngrauh ring Subak Jerih, pamekas wénten ring Subak Bekel, mangda prasida ngunggahang makasami layangan sané kacentokan rahinané mangkin. Durusang alon-alon ngiring mausaha sareng-sareng, sembilan layangan bagian dewasa kaunggahang. Layangan sané sampun prasida munggah durusang pertahankan layangan duéné. Mangda tetep sida mangudara, sané déréng prasida munggah durus unggahang. Ngiring sareng-sareng mausaha, kantun galah duéné ngunggahang layangan mangda prasida katureksanin lan kaicénin panilaian sané becik antuk tim nayaka panuréksa. Sampun andap layangan duéné. Inggih, mendarat dengan sempurna. Nggih, alon-alon niki malih siki. Sinari ngantos semeton ida dané nedunan layangan sané nagingin ring session B4. Panggilan pertama sané nagingin ring session C1, jenis layangan janggan buntut, inggih punika untuk nomor 0823 12. Sahat, pada nénten ngantos mabanding layangan duéné. Titiang sané ngamilet. Tarik ya, woi. Tarik. Oh, apa, apa, tarik. Dan panitia apa buat nasi gitu ya? Dan panitia apa buat nasi? 3 minutes only is over. Silakan bendera merah langsung dinaikkan. Sampun kacumawisan. 5, 06, 19, 09, 60, 70, 38, 92, 96, 49, 95, 31, 7. 76, 30, 66, 222, 50, 129, 25. Dua layangan ini, ilingan masasahan, 78 layangan. Ring sisi kaler kantin, makueh genah dini, sinar pisan. Alah, 60. Semeton sané wénten ring sor. Sampunang Tuna Paryanto. Sampunang antos kebudayané perlindungan antuk layangan. Becikan, kedahan tali dulu, posisikan. Durusang bergeser ke ngaleran ke utara. Durusang bergeser ke utara. Duaning genah ring utara kantun ngimbar. Mangda nénten ngantos makilit mabanding layangan duéné. Ala-ala, 60 niki mabanding layangan duéné. Becikang, becikang. Malarapan antuk pengeras TV, pasuécan Ida, Ida Kelungsur, Ida Hyang Betara Bayu. Moga prasida raris layangan duéné prasida sami kaunggahang becik. Lan katurang sami antuk tim daya kapanureksa. Élingang mawati-wati titiang matur, majeng ring ida dané semeton titiang, pamilet, peserta, penonton, pamekas sané dalu lan lingsir-lingsir. Sampunang tuna pariyatna, sané wénten ring lokasi, sané wénten ring lapangan. Duaning puniki 78 layangan sané kaunggah, pastika sampun wénten mabanding, yadiastun genah dijimbar, mangda nénten ngantos raris ida dané karuntuhin antuk layangan, ngwetuang piakobet raris malih bos, keneh maliang-liang manggihin sané kaduhkitan, mangda kénten. Becikang genah, waspada ring angga soang-soang, sampunang tuna pariyatna. Taler semeton titiang, pamilet. Sané ngamel tali, mangda prasida taler memposisikan tali duéné, mangda nénten ngantos mabandung. Inggih duaning sami sampun prasida kaunggah. 3 minutes silent. 3 minutes silent. Titiang nunas ring tim Nayaka Panureksa, mangda dureksanin suaran guangan duaning sampun sami prasida kaunggahan layangan sané miletin ring session. Inggih duaning tim Nayaka Panureksa sampun puput ngicénin penilaian ring layangan ida dané sané sampun prasida munggah becik. Malarapan antuk bendéra merah kaunggahan. Kawitin sampun tedunan layangan duéné, wénten galah waktu 10 menit tedunan layangan. Durusang alar-alar gerakan tangan, tedunan layangan ida dané suang-suang. Balaganjur silakan digaskan. Alon-alon, tedunan layangan duéné, mangda nénten ngantos mabandung. Alon-alon, sampunang uyak-apiang, aduh, lacur. Inggih durasi waktuné wénten 10 menit tedunan layangan. Alon-alon, élingang, semeton-semeton sané wénten ring margi. Wénten uger-uger sané sampun kacumawisan. 78 layangan. Sampun pastika agak méweh. Sakéwanten yan kayun masasahan ring sisi kaler, kantun wénten genah sané jimbar. Niki nak demen pang nguplek, oh, bang tak, bang tongos linggah, lagi niki ikut bang kupit protes lagi linggah. Gitu, biasa pelayang gitu. Atur pikeling titiang majeng ring ida dané sami sané kayun ngajeng. Nah, dah, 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 dah. Stand satu énten babi guling. Durusang ke stand satu. Wah, itu kakak kali. Wah, ada pembeli baju ini, no. Ané makayunan és, stand dua laku, no. Ané ringan-ringan. Pertandingan itu masih juga ada itu. Sekan tiga medauh. Ah, tahu kau, pang sing kok. Awas, awas, awas. Sampunang tuna pariyatna, semeton titiang ring sisi kaler. Tetap waspada ring soang-soang. Ida Betara Bayu ledang pisan puniki. 09, alon-alon, alon-alon. Awas, awas, awas. Ida dane sane wenten ring lapangan, sampunang tuna pariyatna, waspada ring soang-soang. Makuh pisan puniki layangan sane kaunggahang ring sesi puniki. Mangda ledang ida dane waspada lan pariyatna ring soang-soang, mangda ngantos karintuh layangan. Mangda nenten ngantos kawetuang pigobet ring Ini kalau waktu kantun makuh, alon-alon, gerakan tangan, jangan bermalas-malasan. Pegat sih. Jajagin bangun, jajagin bangun. Layangan kaku, pegat, Ngut, aduh, jajagin, Ngut. Dia ganggu, dia ganggu, kena, Ngut, aduh, kali, Ngut. Masa dewek, Camila, masa dewek. Apa masa dewek, masa dewek? Tidak ada, ada macam juga adik. Ada, ada, ada layangan nekat, apa nekat? Mana mati sih, mesti tali, mati sih. Aku pakai sebalik bangsane. Eh, narik, narik. Oh, duh, duh, si kau, duh, duh, boleh nggak, boleh nggak, duh, pindah, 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 pasti ke. Suksma dalam video apa jaring saya, Dorane, ada balik, sama-sama presiden dengan layangan. Sampun nyarengin, ngerentepin, ngemiletin, kait Istiqlal Ganesha sane kaping kutus puniki. Dumugi ngemanggihin kerajengan karayuan sareng sami, alon-alon. Durusang gerakan tangan, alon-alon turunan layangan duene, 78 layangan. Sane munggah riwau sampun prasida mangkin katureksanin napi tim penilaian antuk tim nayaka panureksa. Wah, 59. Merah merona. Cara pipih Bu Erik merah merona. Iya.